Kaya nga. Kita. Sige na sir. Dito lahat ang ibon eh. Hagis. May kulo. Ayun, may kulo. Abol. Line up. Ayan o, andyan o, sa tabi lang. Ano yan, lapis? Tingnan natin. Line up muna. Okay, line up. Oh, hagis ako. Dami na niya. Ay, may kabagat sa'yo? May nagparamdam? Ayun o, strike o. Yeah, it's a king. Nandun no? Yun no? Okay, palit tayo ng lure. Nandun no? Malilit lang na lure. Yun no? Idol. Oh, king. Number 1, brother. You're the first. You're the first blood. Lapis. Oh, lapis. Lapis? Lapis ba? Okay, king. First blood, king. Okay, habol. Galing pa to. Oh, bird strike. Strike agad? Syuhada. Bird strike. Up brother, up. Then reel. Yeah. Okay. Very nice. Very nice. Yeah. Mukhang siya lang kilala. Musag lang nga, malum may king ah. Sunod si bird strike. Ano plano mo dyan, pare? Ako nga yung kanya, ipit. Ipit na yan. Yan nga. Nangangagat yan eh. Di, barang tumali yung... Ayan. Puluputan ba? Pala. Yun. Ah, na-release. Release na. Ah, na-release na. Huli na nga sa Ayan akin. na. Adobo. Oh, hagis. Hindi ka na lang sa inyo. Saan nakalikod na? Hindi ko eh. Alura dulu na. Strike. Silakay. Gipitek. Oh. Ayun lure yan, brother. Your lure. Ay, syuhada. Normal. Wait. Tick. This side. Oh. Pero lang may uli.
Sige, lakay. Hop, hop. Ikat na lang sa leader. Oh, sige. Bro, I will cut in the leader. It's much better because no, it just this one. I think it's I have the strike or something. Ayun oh. Ayun lang sila oh. No, you cut my leg. Ayun sila. Yeah, yeah. Ayun, ayun. Then we can put it. Yes, no. Oh, okay. Yes, I have to. Huwag na, sa harapan mo. Oh, yan oh. Laki. Maliit. Laki, laki. Kabila, doon na kayo. Maliit pero malakas ah. Talikod, mas malapit. Ayan oh. Hihi. Good, bro. Okay na. Sana all. Sana all. Dalawa. Ayan, nakahuli tayo isa. Kingfish. Lapis, lapis. Excuse me. All have got. Ege. Sana malapit na. Layo pa lang kayo sa katotohanan. Wala yung pusok. Dito na, dito na, dito na. Ganjo, ganjo. Oh, ito. Ayun. Double strike, double strike. Hey. Malaki, medyo nakman. Oh, dali. Batang bata. Isa pa, wait lang. Sayang ko ito. Mujo lang sa kalam. Ayan oh, si Master Alan. Master Alan, Master Michael. Hey. Pagkatama. Flies. Wala kang flies? Flies mo lang ay. Puro yung ano. Hey. Ito, dito.